Jump'éel, óoxp'éel. Jump'éel es uno. No, cancelar. Muy mala conexión. Cancelar. Kéensa' ba'ax tin beetaj, no sé qué hice. Kin túuxtik te'ex jump'éel ki'imak óolal. Les envío saludos. Jump'éel, ka'ap'éel, óoxp'éel, uno, dos y tres. ¿Cómo se dice dormir en la lengua maya? Bueno, muchos quieren saber. Dormir es muy sencillo. Es wenel. Wenel es dormir. Si quiero decir que quiero dormir, o sea, yo, usted, taak in wenel, quiero dormir. Taak in wenel, quiero dormir. Tu múuts'ul in wich, múuts'ul es así, mira, cerrarse los ojos, múuts'ul, que se están cerrando. In wich, wich es ojo, wicho'ob, son dos, o sea, plural, wicho'ob, ojos. Tu múuts'ul in wicho'ob, se están cerrando mis ojos. Tumen taak in wenel, porque quiero dormir. Ts'o'ok u yáak'abtal, ts'o'ok u yáak'abtal, ya es noche. La'ene' taak in wenel, la'ene' taak in wenel, por eso quiero dormir. Máax yéetel kech wenel, máax yéetel kech wenel, ¿con quién vas a dormir? Ajaja, tene', yo, tene' yéetel in chan aalak', con mi mascota, yo con mi mascota. Le u chan ni'a', u ni', su nariz, u yich, su ojo, u yicho'ob, u yicho'ob, sus ojos, u chi', u chi', su boca, u xikin, su oreja, u k'abo'ob, sus manos, yéetel u chan nook' y su ropa, yéetel u chan nook', nook' es ropa, y su ropa. U boonile' chak, su color es rojo. U boonil u wíinkil, su color de su cuerpo, k'an, k'an es amarillo. Bix a wilik, yaan in wenel jach máan ki', voy a dormir muy rico, yéetel Winnie Pooh, con Winnie Pooh. Entonces, ¿cómo se dice dormir en maya? Wenel. Wenel, cerrándose los ojos, tu múuts'ul in wich. Cerrándose los ojos, tu múuts'ul in wich. Que quiero dormir, jach taak in wenel. Y bueno, ya es noche, jach ts'o'ok u yáak'abtal, ya es noche. Tu jeel k'iin, tu jeel k'iin, otro día. Acuérdense que k'iin puede ser, tiene varios significados. K'iin es día, k'iin es el sol en sí, y también puede ser la mañana. La mañana, pues, también puede considerarse mañana o el transcurso del día. Es k'iin, k'iin. Ma'alob túun, bueno, kin p'atike'ex, los dejo. Kin túuxtik jump'éel ki'imak óolal, les envío saludos ti' tuláakal le máax tsaypachtikeno'obo', a todas las personas que me siguen. Tsaypach es seguir, tuláakal, todos. Way ti' in canal, aquí en mi canal YouTube, ti' YouTube, aquí en YouTube. In k'aaba'e' José Javier May Chan. Tu jeel k'iin ta wéetele'ex. Hasta pronto. Kanáantabáaje'ex, kin túuxtik jump'éel ki'imak óolal ti' Nat Pendetlon, tin wilik tu ts'íib way te' YouTube. Aquí estoy mirando que escribe Natanael Pendetlon, túun ts'íib tin canal, está escribiendo en mi canal. Ki'imak óolal Natanael, kin túuxtik jump'éel ki'imak óolal xan ti' tuláakal le yano'ob ti' Wask'op Internacional, Wask'op Internacional, kin túuxtik jump'éel ki'imak óolal ti' xan leti'ob. Envío saludos a todos los que están en Wask'op Internacional. Chéen maaya t'aan ku meeta'ali', solo la lengua maya se practica. Kin túuxtik ki'imak óolal ti'ob, ti' tuláakalo'ob, les envío saludos a todos. Kanáantaba'ex, cuídense.